Isavia í samvinnu við Katego, þróunarfélag Keflavíkurflugvallar, stóð á dögunum fyrir fundi í Hljómahöll tengsl sjávarútvegsins við Keflavíkurflugvöll og tækifærin sem liggja í þeirri tengingu. Nú þegar ferskur ófrosinn fiskur fluttur með farþegaflugi til Evrópu og Ameríku og komin í verslanir og á disk neytenda skömmu eftir hann komin úr sjó við Íslandsstrendur. Mikil uppbygging fyrirhuguð í tengslum við spárum aukinn fjölda farþega og fleiri tengingar við nýja áfangastaði. Þessi uppbygging skapar meðal annars tækifæri fyrir útflutningsgreinarnar sem hafa hag af því að starfa í nálægð við flugvöllinn. Það kom fram á fundinum að möguleikar til frekari atvinnusköpunar í nágrenni við flugvöllinn eru miklir og tækifærin eru svo sannarlega til staðar. Tækifærin við Keflavíkurflugvöll, þau eru meiri heldur en í ferðaþjónustu. Já, þau eru mjög stór og við vorum hérna með fund í dag sameiginlega Katego og Isavia þar sem við einmitt viljum varpa svolítið ljósi á þessi tækifæri sem eru til staðar og líka það að Keflavíkurflugvöll oft tekið sem gefnum hlut og það þannig að hann náttúrulega að þróast á þann hátt að hér gríðarlega mikið af ferskum afurðum að fara í gegnum og það sem að skapar tækifæri þá til að sækja inn á erlenda markaði þetta leiðakerfi sem til staðar hjá bæði íslensku og erlendu flugfélögunum sem fljúga hérna í gegn. Þannig að aðgengi aðila inn á markaði með ferskar afurðir frá Íslandi gríðarlega gott og jafnvel miklu betra heldur en mörg lönd sem að liggja nær þeim mörkuðum sem við erum að sækja inn á hafa. Þið kölluðu hérna til fólk sem að vinna með fisk alla daga. Hvaða sögu hafði það að segja? Já, það var fyrst og fremst að lýsa sinni reynslu varðandi það að koma sínum afurðum inn á erlenda markaði gegnum flugvöllinn. Og það algjörlega ljóst að flugvöllurinn gegnir lykilhlutverki fyrir þessi fyrirtæki að auka verðmæti þeirra afurða sem þau eru að vinna og geta þjónað betur þörfum markaðarins. Þið sjáuð svona aukna möguleika, eða ekki? Þið eru að skoða þau mál? Algjörlega. Eitt af því sem var kynnt hér í dag líka var skýrsla sem að sjávarklassin hefur verið að vinna varðandi kortlagningu og því með hvað hætti vinnsla á bolfiski hefur verið að færast nær suðvesturhorninu og þar spilar flugvöllurinn gríðarlega stórt hlutverk. Það hann sem að toga að sér þessa atvinnustarfsemi, þar sem að fyrirtæki hafa mun meiri sveigjanleika í að stilla af sína vörur og geta komið þeim þá með skjótara hætti út á erlenda markaði. Og þessi þróun algjörlega í takt við það sem að gerast annar staðar í heiminum líka, þar sem að fyrirtæki sem þurfa á þessu tengingum að hafa, sem að flugvöllurinn býður upp á, að þau að færa sig alltaf nær og nær tengipunktinu. Og við sjáum það fyrir okkur að hér á næstu árum á eftir að vera enn frekari þróun í þessu, að fyrirtæki sem að þurfa að flytja sínar háverðisvörur eða háverðis starfsfólk, ráðgjafafyrirtæki og fleiri þeimdúr, að þau muni í auknum mæli velja sína staðsetningu við tengipunktinn eða við flugvöllinn. Það komið mynd fram að þeir sem eru staðsettir hérna nær flugvöllunum, þeir hafa mjög gott forskot. Það jafnvel verið að ákveða morgni dags hvað verður í hillum verslana síðdegis. Já, það var mjög merkilegu punktur að jafnvel að fyrirtæki hér á svæðinu eru að ákveða það fyrir hádegi hvernig varan á að vera uppsett og í hvaða stærðum hún á að vera og svo hún send í flug jafnvel klukkan 2 daginn. Og þetta sýnir í raun og veru þau tækifæri sem við höfum í tengslu við að þjóna ólíkum þörfum markaða og hámarka það virði sem við höfum út úr þessum afurðum sem við erum með. Hvernig horfir á möguleika Keflavíkurflugvallar í þessu útflutningi á fersku hráefni? Ég held að það sem við erum að sjá bara þessi óbáslega mikla aukning fluga til og frá Keflavíkurflugvalli og gera það verkum að þessi útflutning mun aukast gríðarlega á næstu árum og ég held að við förum að sjá núna bara stökk í ár á útflutningum. Kannski dregur enda sjómannaverkfallið örlítið úr því sem við ætlum okkur að gera, nú þetta komin meðan janúar, en samt sem áður massin sem við getum fluttið núna með bæði WOW, Icelandair og öðrum flugfélögum sem á vellinum eru alveg gefa mikla möguleika fyrir næsta sumar og bara mikla möguleika fyrir framtíðina. Hverjar eru svona aðstæðurnar hjá okkur til þess að takast á við þennan aukna flutning? Já, það sem gerðist einlega var að þegar flugfélögum fóru að forritast breiðþotur og þá tók okkur til og beygðum hérna fyrir hátt í 3 milljarða aðstöður enda fyrir sem sagt farþega sem eru að fara til og frá Keflavíkurflugvelli. En með það að við byggðum þessa aðstöðu þá gátum við komið inn með breiðþoturnar og þá hægt að hlaða fiskinn á annan hátt og fara að flytja hann út í staðinn fyrir að flytja hann í litlum pökkum, þá getum við fara að setja hann í gám og flogið með hann beint út. Þetta hefur haft, þetta er svona þessi samverkandi áhrif
ferðamannana og fraktsins sem þarna er að spila saman til að breyta málunum. Ferskur fiskur er náttúrulega mikilvæg markaðsvara fyrir sjávarútvegsfyrirtæki á Íslandi og þetta er vara sem er svona það sem maður segir á slæmri íslensku svona þetta er spottmarkaður. Verðlagningin á þessari vöru er ákveðin með mjög skömmum fyrirvara og markaðurinn gengur svolítið mikið út að það geta tryggt örugt flæði á hráefninu inn á markaðinn. Eru menn að breyta óskum hráefni kannski með stuttum fyrirvara? Já, framleiðslufyrirtækin eru að sinna kröfum neytendana mjög vel, eða kröfum kaupenda og þá er ákveðið með mjög stuttum fyrirvara hvernig stærðareiningar eiga að vera og hvernig pakningar eiga að vera og annað slíkt. Og það getur verið að gerst þarna morgundags og svo er þessi ferski fiskur skorinn og farin í flug eftir hádegi. Hvert eru við að senda fiskinn okkar? Já, stærsti hluti af þessum verðmætasta ferska fiski sem er þá flökinn og bitarnir eða hnakkastykkinn til dæmis, hann er náttúrulega að fara inn á þessa hefðbundnu markaði sem er annars vegar á meginlandi Evrópu og það er náttúrulega Frakklandsmarkaður langsamlega stærstur og svo hefur verið mjög mikil aukning á ferskum útflutningi til Bandaríkjanna. Hvernig er þetta svona að ríma við leiðakerfi flugfélaganna? Þetta náttúrulega leiðakerfi flugfélaganna hefur skapað tækifæri á nýjum mörkum, til dæmis eins og í Norður-Ameríku, þá erum við að tala bæði innan Bandaríkjanna, farin á fleiri svæði, svo líka til dæmis með viðbótum við leiðakerfi inn til Kanada, þá er hægt að nálgast kaupendur á öðrum svæðum, nýjum borgum, sem var ekki mögulegt áður, með ferskan fisk frá Íslandi. Hvernig ætlið þið hjá Katigó og Isavia svo að vinna úr þessum fundi svona í framhaldinu? Það er alveg klárt að þetta er svona hluti af því sem búið er að vera að vinna með í mjög langan tíma. Ég meina þetta er hluti af okkar pælingum þá atvinnustarfsemi sem að hægt er að draga að svæðinu. Það er algjörlega klárt að þessar pælingar eru líka inn í nýju masterplani Isavia þar sem verið er að taka sérstakt tillit til þarfa þessara fyrirtækja. Og ég held að hins vegar er fullt af upplýsingu þarna sem á að skoða betur og kanna með hvað hætti við getum útfært þær inn í stefnu svæðisins atvinnuuppbyggingu og í framhaldi þá inn í deiliskipulag og fleiri þætti sem lúta því að byggja upp aðstöðu fyrir þessi fyrirtæki í kringum flugvöllinn. Já, þessi fundur er nú bara fyrsti fundurinn af 3 þar sem við meðal annars munum taka fyrir svona frekari atvinnuuppbyggingu á svæðinu, þar meðal ferðamannastrauminn hérna inn á svæðið og orkunýtinguna. Þannig að við erum svona einlega bara kannski að nota tæki frá fókusera hvað er það sem við gerum vel hér á þessu svæði. En þetta er eitthvað sem við þurfum núna að koma inn í umræðina hérna á Reykjanesinu, á Suðurnesunum, til þess að við séum meðvitaðir þessa möguleika sem við höfum og ég held að þessi fundur var bara mjög fínn sem svona fyrsti fundur. Kosturinn við allt saman við erum við erum þátttakendur ásamt Katigó í flutningar með sjávarútvegsklassans og þar hefur þessi mikla vinna byrjað með að sýna hvaða möguleikar eru hér fyrir hendi.